Namun di dalam irup niki jamaah senamian araq empat oleh teketuan sareng Nabi Muhammad, Ibu. Bu. Tandaq jatiang, Ibu. Tandaq. Ndeq, sakirang nyair nu ni. Uiq tole Dayang Gunung ini jelo ropo araq dengan jaga keperik peneng. Niki, Bu. Nggih. Araq empat oleh teketuan sareng Nabi tiang pelungguh Nabi Muhammad, muah menjawab, Ibu. Hah? Gerah. Napi pengenuanan Deside Nabi, Ibu, hal lakal Quran. Eh, Ibu, bedoe ndeq Quran? Mbe? Hah? Nani wah pengakuan-pengakuan saq jujur wah ni. Hah? Lamun tu bali jatuh Quran, side bali seno ngibin. Lewat. Lewat. Hal lakal Quran, eh umat aku, pengendikan Deside Nabi. Eh umat aku, bedoen Quran, bedoen Quran, Ibu. Mbe ye? Oh, berarti ndeq Quran side tu, Quran bali kan. Pade seno maraq pakaian Ibu niki. Pire kulit pakaian Ibu? Jilbab sekeq. Salatan sekeq, kelambi sekeq, enggak. Dendeq ceritan satu leq lemari. Lemari ngipin satu nu. Nila, pire jilbab side? 17. Allahu Akbar. Kedung saq tesinggung Quran, baruq niki sareng Arif Tuan Guru Suparman. Tiang suka sekali berbicara Quran. Jadi Quran saq sebenar jamaah senamian rage tiang pelungguh niki awak side no. Lemaq lamun teketuan jari siq Tuan Guru, malik lemaq siq Tuan Guru Suparman atau kanda Syekh niki ketua. Araq Quran di araq, mbe base, membe ni, taoq ni base. Berembe? Nggih. Hei! Hah? Astagfirullah, lain bodoh. Aget jadi dengan Islam bodoh ni. Ande mande jadi dengan Islam meni kebodoh meja yang jari empi api neraka. Eh, nenek kaji, masya Allah. Malik teketuan sareng Deside Nabi, Ibu. Saq kedue, pengendikan Deside Nabi, Ibu, nggih. Hal taqra'ul Qur'an? Ibu, wah dibaca Quran? Alhamdulillah. Araq jari entot mauq ni. Nggih. Lalu kemudian saq ketelu entan teketuan sareng Deside Nabi, Bu. Hal taf'alul Qur'an? Berembe entan pemahaman leq dalem Al-Qur'an seno? Berembe entan pahami Al-Qur'an seno? Paham, Ibu, atau ndeq? Ndeq. Ah, iye, wah. Malik saq keempat, Ibu. Hal ta'malul Qur'an, berembe entan de amalang Al-Qur'an. Berembe entan de amalang Al-Qur'an. Iya. Wah ngamalan, Ibu. Bu. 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 Bace aran sebaruq no. Iya. Iya. Amalan-amalan baca, bacaan. Sebab di dalem irup niki, Ibu, adeq bau bae siq jalani saq due perkare. Mbe saq due perkare niki, Ibu? Hukum dan adab. Lamun bau kelir saq due niki, Ibu, Araq pire tejalani, Ibu? Baru tejari manusie solah dunie, solah akhirat. Solah pandangan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, solah pandangan pade manusie. Sebab lamun pade manusie niki jamaah senamian butuh adab. Adab niki jamaah senamian sopan santun, tertib, tafsil, adab istiadat, atau yang disebut dengan akhlak. Ini ajaran Al-Quran. Contoh, Ibu, adab ojok inaq amaq. Sai-sai mele bahagie dunie akhirat, terima amal ibadah sareng Deside Allah Taala, adeq tao bersyukur laiq saq telu. Anisykur li wa liwalidaik. Angkaq lemes lalo, Ibu. Alah. Hah? Gerah, gare-gare ndeqman ngupi mesaq lemes lalo. Pade bersyukur gamaq ojok Aku, manik Deside Allah Taala, dait adeqn pade tetu-tetu tao bersyukur ojok inaq amaq. Ya, ndeq sarep bongok, pelek, bareh. Lah. Anden saq ndeq ahli, jan ndeq saq salah ndeq nyarup. Laguq ndeq. Coba. Nggih, nggih, ariq. Ya. Oke, Bu. Al-Quran. Ajah tadi caren tiang pelungguh adab sopan santun tartib tafsilen ojok neneq maupun ojok inaq. Anisykur li wa liwalidaik. Pade tetu-tetu pade bersyukur ojok Aku, dait adeqn pade tetu-tetu bersyukur ojok inaq amaq. Ila. Pade ente doang niki, Ibu. Seberembe kegoneq tetegalong ite siq inaq amaq, siq inaq tibu. 9 bulan 10 jelo. 9 bulan 10 jelo. Mandin dengan mame. Hah? Bani kates. Tuan Syekh niki. Gantungan komboq niki 3 jelo bila mun kawe. Nggih. Niki, Bu. Al-Quran ajah tate care tiang pelungguh. Bakti jok neneq, cinte jok neneq, taat ojok neneq, baik melalui hukum maupun melalui adat istiadat. Pokok bau jalan saq due niki jamaah senamian, insyaallah pasti selamat dunie, selamat akhirat. Niki jamaah senamian. 9 bulan, 10 jelo. 9 bulan, 10 jelo, tegamaq semeton leq dalem tian inaq. Amin. Kebongoh-bongoh. Dakaq nu mele tame surge bighairi hisab bae. Ngamin-ngamin mendit suruq ndeq. Mun tegendong, mun tegendong gamaq semeton serelai. Tetulis. Araq demit berumur 6 bulan, 7 bulan, au kadeq anak kejulu tiang makake nu. Makake kelalu jebak ketuit. Allah. Niki, Ibu. Mula mun wah pitu bulan, ibu nggih, nah tame bulan kepitu niki, ibu. Ibu ke niki. Tindoq langkep, ngempoh kita pianan balik. Tetu ndeq? Hah? Oh, ndeq tao? Oh. Oh, lecek. Oh. Masya Allah. Jadi, lamun wah mate inaq amaq te niki, ibu, mangkin inaq amaq saq leq awak te niki mangkin. Ie teingetang. Inaq amaq saq leq awak. Ite jaq mbe to awak te, ibu? Tun leq anak. Begaq jaq mauq mpiaq anak, begaq no awak. Kediq jaq bedoe manak, nu kediq piaq, kediq no doen. Ndaq paran kebon bangket niki, tadiam sine amaq menjande, awak te niki sebenar. Niki ajaran Al-Qur'an. Hah? Ajaran Al-Qur'an. Adab, sopan, santun, tertib, tapsile, adat istiadat, akhlak. Ini adalah ajaran Al-Qur'an. Amin. Nah, baruq tetu-tetu teparan hal ta'malul Qur'an, berembe entan ngering amalan Al-Qur'an. Baruq teparan amalan Al-Qur'an niki jamaah senamian, lamun wah bau tersimpul ayat saq pituq leq dalem Suratul Fatihah. Niki to rahasie ni, Ibu. Kembe, Ibu? Nggih. Aran ndeq tuah mauq nuzul juk lauq-lauqan niki. Ndeq mauq bagian soal. Lombok Timur ndeq mauq bagian. Lombok Barat ndeq mauq bagian. Masih sekitar-sekitar niki-niki doang. Baru-baru meleng batur-batur niki daye-daye niki. Malah majelis taklim, majelis taklim saq menike kelueq nare sekeq mauq giliran. Presaq lendang are doang ie mauq. Selainan nike jaq undangan baru, undangan baru. Niki. Oleh karena nike jamaah senamian, Al-Qur'an niki jamaah senamian adalah itulah jati diri pelungguh side tiang semeton jari. Ie wah jati diri tiang pelungguh niki. Al-Qur'an. Empat macam kitab niki jamaah senamian. Pertama adalah kitab Taurat. Mbe tipaq nentun, Ibu? Bu. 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 Mbe tipaq nentun kitab Taurat, Ibu? Ya. La ilaha. Nabi Musa. Lalu kemudian saq kedue, Ibu, kitab Zabur. Sai tipaq tepedun sareng Deside Allah Taala? Nabi Allah Daud. Lalu kemudian kitab Injil diturunkan kepada Nabi Allah Isa alaihissalam. Lalu kemudian saq terakhir jamaah senamian Al-Quran diturunkan kepada Kanjeng Nabi besar Muhammad yang dibawakan oleh malaikat Jibril atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq sekadi saq tebaos baruq sareng ari Tuan Guru Haji Suparman. Amin. Amin. Jauh. Sing ngoneq nduh bedait ni. Berarti nduh peti semprak-semprak badeq ni. Biase telolot-lolot doang entan ngaji ni. Hah? Ya. Kitab saq telu, Ibu, niki siq indah saran umat Nabi Muhammad. Niki siq indah umat Nabi Muhammad niki. Saq aran pengikut Nabi Muhammad, siq lantaran beriman, Jari dengan mukmin kepada Nabi Muhammad, kepada yang lain-lain jamaah senamian, seindah niki jamaah senamian. Saq telu kitab niki jamaah senamian disempurnakan. Kesempurnaan kitab Taurat, Zabur, Injil seno isiq kitab yang turun kepada Nabi Muhammad, yakni Al-Qur'an, disempurnakan. Nggih. Lalu kemudian jamaah senamian, Al-Qur'an niki berjumlah 114 surah, 30 juz. Ya, 30 juz jamaah senamian, banyak kalimatnya sekian, ayatnya 6.666 ayat, dirangkum tepesopoq ojok Suratul Fatihah. Nah, Suratul Fatihah niki lah ibu ye jati diri tiang pelungguh niki. Sehingga Suratul Fatihah niki, Ibu, terdiri dari tujuh ayat. Roh-roh saq araq leq tiang pelungguh niki araq pituq. Syahadat saq araq leq tiang pelungguh niki araq pituq. Kanggo besebut-sebut dait ngaji mangkin, Ibu, buka doa. Yang pun teistilahang jamaah senamian, awal-awal kemerdekaan Republik Indonesia niki jamaah senamian adalah atas pemikiran yang diberikan Allah kepada Bung Karno. Aneh aran. Angkat ndeq aran saq lainan, no. Bung Karno no aran. Napi kene jamaah senamian, bongkar saq no adeq naru kendaitan saq ni. Amun no je kebir Bung Karno. Hah? Hah? Bongkar saq no adeq naru kendaitan saq. Yau. Yau. Masya Allah. Niki. Bongkar saq no adeq naru pengitan saq ni. Napi ni tiang pelungguh niki jamaah senamian, jati diri manusia niki, mau agama Islam ataupun agama pun namanya, asalkan dari Nabi Allah Adam jamaah senamian, itu adalah jati diri manusia seno adalah Al-Quran. Di luar orang-orang Islam penganut Al-Quran jamaah senamian, semuanya akan dihisab oleh Allah. Baru ente kican selamat sareng Deside Allah Taala akan diperiksa dulu. Tetapi kalau orang-orang Islam seperti pelungguh niki jamaah senamian yang kedantuk bete persi dosa mesti neneq, amin. Mele bete persi dosa. Rampet-rampet naik meli batu dari kedantuk-dantuk. Ya. Ini indahnya Islam ini. Ajaran Al-Quran niki jamaah senamian. Hah? Iya ada panggal-panggal ibu. Sekedar tak panggal letih lesu bareh oleh-oleh dah niki wae. Buat lalu ngaji juk tu, elek menumpang lalu. Hah? Tepersi dosen tesareng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki jamaah. Jadi sabaru tetu-tetu dengan ngamalang Al-Quran jamaah senamian, lamun nuah tiap-tiap bacaan satu ayat masing dua ayat di dalam Suratul Fatihah niki tetap bau sin pesopoq niki di dalam ati. Itu namanya pengamalan. Lamun lain sini kena bederu saran. Ya. Bederu saran. Al-Quran mengajarkan kepada kita semua agar kita membaca diri. Ini contoh jamaah senamian. Alam naj'al ainain. Alam naj'al ainain. Allah Ta'ala ican pelungguh side tiang dua mata, ketunde. Mun ndeq bareng ngaji diriq maran. Ah, ya, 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 ya. Mun ndeq bareng ngaji diriq maran. Aku yang memberikan sepasang mata, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe tante kolo ibu eleq julu. Araq eleq kawan, araq eleq kiri. Tetu ndeq, Ibu? Mbe kaq penenteng ibu niki? Julu. Bawaq di atas taon. Atas. Kiri atau kawan? Coba ketuan diriq de, Ibu. Angenan diriq de, Ibu. Tuna penenteng de saq kawan, de saq kiri. Hah? Ada. Gerah. Hah? Gerah. Kan araq kawan, araq kiri. Mbe tuna de penyerminan de saq kawan, de saq kiri? Hah? Kembeq dapun pade ndeq kangenang ibu, ye pade ndeq kangen jamaah senamian. Saq due niki adalah merupakan kakaq. Lamun saq tokol leq saq due niki harus sekeq. Napi niki jamaah senamian sifat sama? Aneh, berembe. Sifat napi? Sifat ba? Nento barat si saburi ni endah. Tinggal rokok bae. Musa salah onin temenu mubarat tentang. Ninggalkan purung, ngisap dah. Ya. Sifat basar. Araq sekeq tokol leq saq due niki. Ye ampun lamun temele pedasang barang lomboq, harus ngalah sekeq. Mekeka setoe. Lamun kadu, deduaq de niki nyorong ibu de nini. Terkecuali kadu alat, nggih. Kadu alat niki ya memang timaq alat masih kemenuntan ke. Tapi yang tadi motor-motor tu, ya karena kan. Jadi harus ngalah sekeq ibu. Malah lamun nilai tiang, ndeq tao mekekan saq kiri tiang, saq kawan doang ini, saq kiri cantik kecobaan dengan ini. Ini, yang meniki ini. Pedas ruen barang lomboq dait barang saq ndeq lomboq. Lamun wah ngalah sekeq ibu. Mbe tunan de penenteng de saq kawan, de saq kiri ibu? Hah? Paden. Mbe tunan semamaq ndeq madu? Hah? Ni araq sekeq ni, jaq. Inget terus aja jauh-jauh, no. Iya. Niki ajaran Al-Quran. Nggih. Lalu kemudian jamaah senamian saq kedue. Ni dengan aji diriq ni, no. Ini amalan Al-Quran. Saq kedue jamaah senamian, walisanan wa syafatain. Nah. Allah Ta'ala icap pelungguh sede tiang lidah yang ditutupi oleh dua bibir. Yang ditutupi oleh dua bibir. Araq jelamer di, Bu? Mbe taon? Hah? Tuatas, tuatas kanya. Mbe tunan de jelamer bawaq, de jelamer atas? Hah? Pade. Oh. Napi kene jelamer, Ibu? Bu. Napi kene jelamer? Jujur. Jadi pertama kita harus jujur terhadap diri sendiri. Insya Allah, mudah ini jujur juk diri, insya Allah pasti kita akan jujur kepada orang lah luar. Kita harus belajar. Pertama kita belajar eleq diri sendiri dulu. Araq bedoen Al-Quran, halak Al-Quran, araq bedoen Al-Quran. Jujur, ke becerita, tole lemari, tao, nuni, mun lagu nie, keno ngaku, Quran ke tiang araq, tole lemari. Itu ndak jujur. Kembe ampun ndeq jujur, ndeqman nao. Iya. Ndeq teman nah. Nah, lamun ndeqman nao, jaq temaap, seno sine, Ibu. Temaap, ti sine. Jadi baru tetu-tetu jamaah senamian pengamalan Al-Quran niki jamaah senamian Lamun tuah tao pesopoq saq pituq ayat no leq dalem tesaq nganjeng sembahyang. Adeq bau pesopoq niki saq pituq no. Untuk memperoleh kekhusyukan dalam ibadah salat niki, itu rahasianya. Tidak. Ndeq tao side mele-mele ingetan neneq, jamun neneq ndeq mele inget leq side. Hah? Eh, aku jaq kemeleq ke saq tetep inget, ndeq niniq. Terkecuali neneq sendiri saq mele inget leq berembe. Bu. Ndeq aran tame nerake, ndeq nerake tame juk side. Hah? Bu. Mbe aran side tame nerake, ndeq nerake tame juk side. Hah? Ndeq telawan beteka-teki ni. Hah? Lamun nerake tame juk ite nikmat. Silaq lamun ndeq araq api, tao mairup? Hah? Tao mairup? Yau. Yo nar itu kan api side ni. Nikmat ni. Lamun nar niki, lamun api tame juk ite niki nikmat. Laguq lamun ite tame juk apin kot, ya, sangsare. Hah? Nikmat. Yang perlu wikan melalui ajaran Al-Quran niki, adeq saq tiang pelungguh niki mengenal api, mengenal neraka, mengenal surga. Mele tame, be kenal-kenal ndeqman. Mele tame. Oke, Bu. Ini Al-Qur'an. ولسانا وشفتين. Allah Ta'ala ican pelungguh side tiang lidah yang dilengkapi dengan sepasang jelameq. Indah. Indah Islam niki, jamaah. Sehingga saq aran dengan Islam, jamaah senamian, yang batuk-batuk tepersiq dose siq Neneq. Amin. Lah, sai sami tepersiq dose melalui batuk, batuk besi de sejelo semalam. Niki siq mulien saq aran Islam. Siq mulien saq aran Islam. Lanjut ayat niki, jamaah senamian. وهديناه النجدين. Allah Ta'ala ican pelungguh side tiang due jalan. Allah Ta'ala ican pelungguh side tiang due jalan. Lantaran tiang pelungguh mangkin niki, jamaah senamian, sedang-sedang nyike laloq leq dalem perjalanan. Ke mana? Perjalanan untuk menuju kepada Allah. Perjalanan untuk menuju kepada Allah. Oleh karena itu, perjalanan tiang pelungguh niki, jamaah senamian, butuh jalan saq yaq tepilih mangkin niki mu sampai kayun. Sebab jalan niki lueq. Araq jalan lurus. Araq jalan sempit. Araq jalan lebar. Sande-sande tak ngaji ibu mangkin tiang dengan. Engkah saq ngambek-ngambek maraq lain noh. Lah toaq jage idap nanti. Araq jalan lebar. Araq jalan telengkok celangkeh. Araq jalan turun. Araq jalan kire-kire. Kire-kire sambil ada turut ibu. Nah, hebat jawaban ibu ni, berarti ya kuat ni. Lamun matur jalan lurus ibu ndeq naraq penutuq. Ya, ini lurus side. Namanya lurus, berarti ndeq naraq penutuq, berarti side kuat jari. Sampai turut ibu. Oh, sampai. bengkok. Lelah meleo melae. Lelah meleo melae. Hah? Allah Ta'ala manikan tiang pelungguh untuk mencari jalan naik. Jalan naik. فلا اقتحم العقبة. Ha. Allah menganjurkan Neneq suruq pelungguh side tiang. Temanikan side tiang tesuruq isiq Neneq. Adeq tebau bae isiq pileq jalan naik adeq mendeq menjauh barang. Nah, ya pun tetenaq baruq siq ari Tuan Guru Suparman untuk menghadapi hari raya Idul Adha saq mangkin niki, adeq naraq bae isiq tenapi aran mane-mane sampi saq beleq-beleq. No. Kodeq-kodeq jaq Tuan Syekh jalan-jalan ndeq tebagi. Ya. Berembe, Bu? Ya. Lamun manuk ibu pengorbanan araq. Beda niki pelinggih, teri pengorbanan araq neno. Moto pengorbanan, mangkin jaq kurban. Sehingga hari raya itu juga disebut hari raya kurban, nggih, ari Tuan Guru? Nggih. Hari raya kurban. Nggih. Yang biasa leq daye tetep tiang napi aran korban sapi. Nggih. Iya. Araq sebenar iye wah araq tie ibu laguq si pelit meruan tie. Hah? Ye endah lamun nyugul-nyugulan yang mudah-mudahan sarau. Ora kepeng jage bekeping niki senadu. Hah? Hah? Jadi segala run amal ibadah, ruah sedekah tiang pelungguh niki, itu namanya kiriman. Sebab kalau kita pilih jalan naik, lamun tiang pelungguh pilih jalan naik niki jamaah senamian, ndeq tao jauq barang. Jadi harus kita kirim, titip. Tekirim, kita titip. Yang pun lime taun betelah jamaah senamian. Ketika tiang pelungguh berbicara tentang ilmu. Apa macam ilmu, Ibu? Bu. Bu. Pire macam ilmu, Ibu? Empat. Pertama adalah ilmu syariat. Amalan ilmu syariat niki jamaah senamian lime. Pertama syahadat, yang kedua salat, yang ketiga puasa, yang keempat zakat, dan yang kelima, berarti rukun Islam. Ini amalan ilmu syariat. Lamun ilmu dalem taun, syariat luaq taun. Pedas ibu niki? Pedas. Nah, pertanyaannya mangkin jamaah senamian, mana ilmunya syahadat? Sebab kembeq syahadat harus teilmuang, sembahyang adeq teilmuang, puase adeq teilmuang, zakat adeq teilmuang, haji pun adeq ilmuang. Nike. Nike jamaah senamian. Mangkin teilmuang syahadat julu, wah kedung keleposan. Pire macam syahadat, Ibu? Pire? Due. Pire? Due kalimat araq dulu. Kelueq syahadat niki, Ibu, araq pitu. Wajibkah tiang pelungguh mengetahui, Ibu? Wajib. Lantaran kembeq araq leq diriq. Lah, kalau yang di luar diri tidak perlu kita ketahui, tidak perlu ilmuang. Wajib kita ilmukan syahadat niki. Ini amalan ilmu syariat. Pertama, jamaah senamian, syahadat syariat. Napi Nabi saq syariat jamaah senamian, maraq saq tebaos baruq. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, ini amalan syahadat mbe tan tokol, baruq namanya ilmu. Ya. Mbe tan tokol, Ibu. Eleq li. Oh, saq baruq no kah? Wa lisanan wa syafatain. Yang benar Bung Karno side. Bung Karsano adeq taon saan. Sani. Ngawina. Oh, kayu. Oh, kayu. Adeq aruq bare, adeq sunggat ngiring no. Syahadat pertama adalah syahadat napi, Bu? Syahadat syariat. Tempatnya di mana? Di lidah. Amalannya mana? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jari tu dengan Islam. Pokok dah kena menang, pok. Oh, ndeqman nyembah jan. Ndaraq uni kena nyembah tu, ndaraq. No. Ndaraq uni kena nyembah tu. Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Ndeqman araq uni kena sembah tu. Ngene sin pesopoq dengan ahe, ahe. Kaya. Ya. Nah, lamun wah tame juk syahadat tarekat, nggih, baruq kene la ma'bud illallah. Itu maksudnya. Lamun wah tame juk syahadat tarekat, Ibu, baruq kene nyembah tu la ma'bud illallah. Niki. Ndaq ada syariat zahir, syariat ba. Oh. Sebab kalau sudah namanya batin, sudah tarekat side. Ya. Kalau sudah, sebab tarekat itu adalah tarekatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu adalah perbuatan. Lamun nilai manusia seno adalah perbuatan yang mana? Perbuatan hati. Iya. Niki jamaah senamian. Jadi, mbe tan tokol jamaah senamian, syahadat tarekat niki jamaah senamian di telinga. Kentok tan tokol, Ibu. Yang perlu tiang pelungguh niki jamaah senamian endeng diriq, nilian tat endeng kelampan batu. Lueqan entan tinte kelampan batu. Lebih-lebih maraq irup care mangkin niki, Ibu. Jangan terlalu menyibukkan diri dengan urusan orang. Hah? Tapi side rugi, side. Lamun ndeq naraq poro zikir, itu bagus. Ya. Nah, itu zikir. Sambil beselanggah-langgah maraq nike, zikir bae. Nggih. Mun ndeq naraq poro, mun ndeq kesalahan batur, inna ilaha illallah. Mbe ndeq naraq upaq. Mbe lelah. Hah? Rugi tenage, rugi pikiran. Zaman-zaman mangkin niki, Bu. Ndeq perlu saq mele taon laloq urusan batur. Tenage, akal, pikiran saq tekican tesareng Deside Allah Taala niki, silaq tengiring guneang ojok diri sendiri, teguneang ojok keluarga. Itu yang bagus, Ibu. Maraq mangkin, Ibu, susah mangkin, Ibu. Nggih. Mu dengan lamun tetulung, seolah-olah dengan seno ie bebande berat, Ibu. Mangkin beban, nah, aku tulung, mai, berarti side meringankan beban orang. Meringankan beban, oh, lamun seupaq. Araq ada. Niki, Bu. Contoh, ane melumar meken, ku medait kance dengan leq peken Renteng. Dengan seno mauq cerite. Eto taoq dengan mate gantung diriq. Muside mangkin sengaq niki cerite langka. Kan cerite langka lamun niki. Side jelo mate mauq dateng bale. Melet lalo beceri, aran jaq cerite langka niki dengan. Side jelo mate doah dateng bale. Melet lalo ade beceri, becerite. Nah. Dateng bale side becerite, aran prak kuning tas gresek, itu selalu belanje, becat ni katuan kebaraq meni, tu araq dengan mate gantung diriq. Nah. Araq pire taoq de becerite, Ibu? 10 dengan becerite niki, 10 taoq side berogong. Mun napi upaq? Lantaran kembe? Ini ke dengan mate gantung diriq. Hah? Ini? Ya. Ini ke dengan mate gantung diriq. Ah. Nah, inilah pentingnya syahadat, Ibu. Inilah pentingnya syahadat. Penting taq ilmuang saq aran syahadat. Pertama, ketika kita mendengar ucapan seseorang, mun araq dengan becerite maraq saq baruq nike, Ibu, coba pikiran mangkin tempenge lem lecok niki, dendeq lecok saq lainan. Tempenge lecok, dengan mate gaq, iniq ke dengan mate gaq. Ini namanya baru ilmu yakin side. Baru ilmu. Saq baruq niki jaq baru yakin side. Oleh karena nike, lueqan tiang pelungguh niki percaye sadu isiq cerite habar. Itu yang terbanyak leq tiang pelungguh niki jamaah senamian. Ie pun alam seno tebagi jari empat. Aneh, tu lain malik ngeraja. Iye. Tu lain malik ngeraja, Ibu. Nggih. Lamun secare kitab tasawuf jamaah senamian, pertame teparan aran alam ijsim atau alam ajsam. Napi keren alam ajsam atau ijsim niki, Ibu? Alam benda. Alam barang. Niki barang niki. Niki barang niki, plastik, besi kadang-kadang, kawat kadang-kadang. Ketika kita berbicara, Allah itu meliputi di dalam seluruh benda. Mun mbe kene mangkin niki, Bu. Segerah di dalem mik atau ndeq? Hah? Oh, aku tegel mik seno karena isiq tao tegel mik seno karena isiq tao muni seno adalah baru side ndaq paran dalem mik atau ndeq melekok. Aduh, wah. Nah, ie saq baruq nike mikir, teilmuang julu mangkin cerite niki. Ie pun leq zaman-zaman pemerintah Jokowi niki mangkin nggih, tidak cukup hanya dengan penterjemah itu saja. Harus dicarikan para ahli. Betul nike. Nggih, harus dicarikan para ahli. Contoh, ilmu syariat. Ilmu lain, syariat lain. Nah, mangkin ilmu syahadat ilmu lain, syahadat ialah lain. Ie kene niki. Ndaq ilmuang mangkin Ibu dengah cerite niki mangkin. Oh, dengan mati, ini baik dengan mati. Andai ndak dengan mati, syarat sebab gantung tambah kalimat. Lamun temilih pas niki jamaah senamian harus carikan dia kalimat. Ha? Adeq ndaq saq ketombok isiq entan mesaq. Carikan dia kalimat, oh, tu taoq dengan mati syarat sebab gantung. No, berembe. Side. Ndeqman cukup, Ibu. Baruq tekanggo ceriteang niki, Ibu. Setelah kita ilmukan, wah, saq ilmuang niki mangkin ilmu yakin, kan? Ilmu yakin niki harus ainul yakin niki syahadat, Ibu, niki. Niki syariat niki, Bu. Harus ainul ya. Artinya apa? Adeq tuah mauq pedasar. Lah, ni mauq cerite leq peken tu dengan nengko det nengkatet dateng bale timpak tas gresek, gamaq katuan, keceritan. Tu apa? Astagfirullah. Hah? Ih. Maka ilmu niki jamaah senamian. Yang pun segala bentuk amal ibadah pegawean manusia niki jamaah senamian harus dengan ilmu. Baru amal ibadah seno irup. Lantaran ibadah niki jamaah senamian, pegawean tiang pelungguh niki jamaah senamian harus dengan ilmu. Baru ni ibadah atau pegawean tiang pelungguh niki irup. Lamun ndeq menika ibadah mati. Niki, Bu. Nah, lantan juk syahadat julu, ah. Soal paham atau ndeq, Ibu, lamun dengah-dengah meh jaq selesai urusan. Hah? Selesai urusan. Andeq maq tao amalan, ndeq tao amalan. Laguq uwah tepade tokol aji. Ini dia. Sekedar sewah mau dengah-dengah, uwah. Andeq maq ndeq tao gaweq, dendeq gaweq. Mun lebih-lebih maq tao gaweq jaq, luar biasa. Niki. Niki entan teperingan beban lamun umat-umat Nabi Muhammad. Mangkin dot salah ibu niki, ndeq langsung, lamun umat-umat sebelum Nabi Muhammad, umat-umat Nabi salah, begitu salah, langsung dia diazab. Langsung dia diazab. Niki jamaah. Jadi syahadat kedua baru no, napi, Bu? Syahadat tare. Napi unin jamaah senamian? La ma'bud. Ndaraq saq wajib tesembah niki kecuali Allah. Nggih. Paham niki, Bu? Berembe entan tesembah? Tu dalem meno taun kene Allah, Allah tu leq ate meno enggaq-enggaq ne ie care tesembah. Ndeq nape bayang-bayangan tie taun tie. Alif lam, alif lam lam he ndeq die kenen. Nah, buyean aranne no jaq. Saq tepandang niki mangkin mata batin tiang pelungguh niki yang selalu ingat kepada hal yang pun kene, "Wa aqimis sholata li dzikri," side. Paham nih, Bu? Insya Allah. Belajar. Tiang parek ajah niki ndeq. Parek ajah niki ndeq. Karena apa yang tiang sampaikan niki araq leq side niki. Parek tiang jauhan side ndeq. Sabuk cerita niki jauh. Araq bare, Bu, salah, oh, araq, oa, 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 oa. Jejauhan si. Araq, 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 araq. Jauh ini, di rakat jejauhan, side laguq ndeq teman taon, ndeq teman ken. Inilah pentingnya muzakarah, maaf niki. Tiang selama ini tidak pernah merasa jadi guru. Hah? Ya, suratul Fatihah no side. Hah? Ndeqm tao kadu mentere khusyuk jari niki. Allahu Akbar, mentere khusyuk, mentere khusyuk jari nini tekan. Ya Allah, bah. Suratul Fatihah sabtu lain malik ni. Suratul Fatihah seno araq pitu ayat, pitu rukun. Nah, ie teketuanang saq no, ngumbe taun tokol, berembe taun tekadu, itu di dalam sholat baru namanya hal ta'malul Quran. Nah, berembe. Nu bagus usul nano meton no dengan no. Hah? Berembe ta sade saq osok unin, taletang gajah. Ya. Lamun bau nyimpul niki, ndeqm perlu endah inget neneq lamun selain nisi tatkala baca suratul Fatihah niki. Niki toq hebat niki. Saran tetu-tetu wikan jamaah senamian diri tiang pelungguh itu adalah suratul Fatihah. Ada rohnya tujuh di sana, syahadatnya juga tujuh. La ilaha illallah, aneh. Mu sambil haji dan lueq lalo no. Nah, ha? Sebaruq no alam ajsam, alam benda. Ketika kita berbicara, di jamaah senamian, Allah Ta'ala sudah meliputi di dalam segala sesuatu. Ya. Alam benda. Lalu kemudian jamaah senamian, alam saq kedue seno alam insan. Alam insan. Namanya taoq manusia. Lamun taoq manusie niki, tentu ya manusie. Itu maksudnya. Nggih. Manusie. Berarti saq taoq saq jari tokol niki mangkin jamaah senamian, manusie, manusie alam, manusie takaq, manusie saq ngeraos niki jaq. Ie tokol leq dalem, leq awak te mesaq berembe. Kembe ndeq ape sengke-sengke niki jaq. Kembe lendang saq jaoq-jaoq laloq side ni. Ni namanya alam insan. Sai tokol to, ya manusie. Sambil manusie side nyawe ndeq side. Berembe keganggas side, ie keganggas nyawe. Lamun dendeq dandaq niki, dendeq nyawe. Niki. Niki jamaah senamian. Ya ampun, lamun maraq niki entan tengaji ibu laes, ibu. Nggih. Uiq jelo sawiq niki pengajian niki leq Selojan, kita tolak. Lemaq Jumat muri ndeq mauq. Saya tolak pengajian saya nasi tiang. Namun kendang-kendang hari Tuan Guru niki taoq sawah tokol ngaji mulai dari Lombok Tengah niki sampai Lombok Barat dan Lombok Timur niki jamaah senamian baru 128 tempat taoq ngaji niki. Nggih. Lagu care te pengaji batur maraq niki entan te ibu mangkin. Memberikan pemahaman. Ndeq te jual-jual pidato, jangan ndeq kene, ndeq jual-jual pidato. Pemahaman. Nggih. Sekali entan tepesilaq jok Pansor, sesait, niki jamaah senamian, sudah berapa SMS yang masuk niki mangkin. Mau ngundang kita ke Lombok Daye. Nggih, Lombok Utara niki. Tiang ngaji leq niki, Ibu, hanya setengah jam. Ya, Wan, nih. Setengah jam. 1 juta bayarnya, Ibu. 1 juta bayarnya. Lagu yang kene tokaken baut silelah tadi Tuan Guru. Yo silaq. Silaq. Kebetulan saya pembangunan. Kebetulan tiang di Daye mangkin niki hari akan bangun pondok tahfiz. Akan mulai peletakan batu pertama pada tanggal 8 Zulhijjah niki di Daye. Itu. Nggih, saya akan bangun pondok tahfiz. Saya merasa kecewa dengan cara-cara pimpinan-pimpinan pondok pesantren yang ditayangkan di TV. Makan muridnya sendiri, bajingan. Itu yang membuat saya tergugah niki sebenarnya hari niki, Tuan Guru niki. Muk puji saq sempelot-pelot, baik saya pegawean. Kenapa? Mereka tidak mengajarkan Al-Quran. Selama ente ndeq berpegang teguh kepada Al-Quran, jamaah senamian, ndeq tao balaq diriq tegaweq salaq, Ibu. Ndeq tao. Karena jati diri itulah yang melarang bahwa kita ni ndeq kanggo gaweq kamu ni tekene, sai tekene niki awak te mesaq niki benar kemeleq nafsu niki. Itu dilarang oleh Al-Quran. Niki jamaah senamian. Sangke kanak-kanak bija jari misalnya niki hari mangkin, itu sudah di atas 50 mangkin. Anak yatim baik yang dari Lombok Timur niki hari niki. Kemudian pelungguh di depan mangkin niki. Nggih. Ya. Bau laloq. Ndeq naraq ndeq bau. Meong be mondok entuq. Ya. Asal ndeq mele tilawah, dia tidak mau belajar tilawah, dia tidak mau tahfiz hafal Quran, tiang ndeq terima murid, bak barang. Dengan je bekerek-kerek, pokok mau murid sekeq kebim satak 50 tuli. Tiang jande. Selama ndeq mele hafal Quran, ndeq mele tilawah, sebab tilawah niki jamaah sene baru orang seni kepada Al-Quran sebenarnya. Lamun ndeq naraq seni, ndeq leq Quran ibu niki kenjaq. Lemaq doang to tadarusan di bulan Ramadan. Mun api siq tupaq pahale polek. Ampun salon bebuke. Maaf niki, tiang. Lamun kata pesilaq mangkin ibu, araq ziarah haji niki. Oh, ampun ndeq keman tesebut Tuan Guru. Awin kesebut Tuan Guru Suparman niki Tuan Guru. Masih ke dari Mustar wah niki. Oh, dia ya dateng kene, lemaq ya dateng ziarah, wah tepasangan. Nyaparan salon mixer sebagus. Bayarnya mahal. Wa muhayyan kasyamsi minka mudhi'un. Asfarat anhu lailatun gharra. Makin tiang gali terus. Ikhlas niki jamaah senamian sampai kita bisa mengamalkan suratul Fatihah saq pitu ayat niki mangkin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbe taon toko leleq awak mangkin mun napi aran roh. No. Sampai saq pitu, baru namanya pengamalan. Nah, lamun ndeqman dait mangkin jamaah senamian, ha? Lamun ndeqman dait jamaah senamian syahadat batin, ndeq nini ate te no tetep kena Allah nomor taon baraq de. Nggih, mudah-mudahan bau dateng tu mangkin pengajian niki. Laguq naru ngebang wah niki. Ngendam di teman. Ya Allah. Tiang bedait kance side-side niki, semeton jari niki, ndeq naraq idap tiang jari guru, ndeq paran side jari daq, daq. Nggih. Niki jamaah senamian. Selame ndeqman kenal yang namanya syahadat batin, ndeq nini atem seno yaq kena Allah, no, no. Harus sekali due wah ag. Sengaq ndeq nite saq ngepe kemeleq, ingetang neneq, neneq saq bekemeleq toko leleq aten ti. Astagfirullah, payung keleposan sekecet jari. Ya Allah. Lamun doang menike, Ibu, taman bagian juk syahadat hakikat. Napi uni syahadat hakikat niki jamaah senamian? La maujud il kambot temengat niki Allah uni natem. Kebaraq. Ni Tuan Guru kajian berandangan masih ragi menenget tak? Hah? Ndeq ni. Oh. Dah ragi. Bawang kekurang. Oh, taon doang saq kurang. Ya. Ayah kajin bawang, iya mun endang. Coba ndeq, ndeq endang lalo saq menom. Oh. Nah. Nggih. La maujuda illa, mbe-mbe andang jamaah senamian. Atem seno dam ngeraos kance datoq, kance mengeraos niki, laguq atem seno pasti nah kene al. Oh, ne naraq sepengit-pengitan tie. Mau atep ke, mau tembok ke, mau kambut, mau gabah, mau apa. Tetapi di hatinya itu adalah Allah. Itu maksudnya. Baruq niniq niki, Bu. Lama. Pasti pandang, niki masih syariat, niki masih pandangan, niki lamun bicara syahadat hakikat niki. Yang pun bebase Deside Nabi jamaah senamian, "Man nazara ila syai'in wa lam yarallahu fihi, fahuwa batilun wa laghwun hayatuhu fid dunya wal akhirah." Sai-sai ngengat tadang lauq daye timuq bat bawaq atas. Mun ndeq naraq nyate neneq to. Ndeq de tono te taoq ni kene. Boyaq saq tono ne taoq. Aru, aru, wa, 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 wa. Yang bungkar ni. Sano tepandang laguq ne ta. Berembe, Ibu? Hah? Mbe demenang saq daleman dait saq dawotan? Hah? Cok. Sai-sai napi pun yaq mengat, Ibu. Dagam jaq ingat semamaq meniki. Laguq ndeq naraq leq dalem seno kene Allah jamaah saq batal. Sareng pegang batal no, wa laghwun hayat fid, rugi ente dunia maupun akhir. Itu maksudnya. Yang pun bebase jamaah senamian Sayyidina Abu Bakar. Napi basen beliau jamaah senamian, "Aku tiada melihat sesuatu kecuali Allah sebelumnya." Begaq ngoneq menduah bedait kance tiang, dih. Lah. Maka-maka pemantok, maka kecupu, dih. Mbe demenang tepantok, dih tepadek. Cok, pade doang. Artinya napi jamaah sendeq teman gawe segale sesuatu no, marilah kita kembali kepada awal. Ingat kepada Allah. Yang pun bebase niki, yang pun manusia seluruh pengikut Nabi Muhammad jamaah senamian, Saq paling tajem isiq Nabi Muhammad jaman sana adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Napi basen Deside Nabi jaman senamian, "Ma faddalakum Aba Bakrin wa kasratin siyamin wala sholatin walakin sadra." Saq paling solah nileq Abu Bakar. Saq paling bagus nileq Abu Bakar, senuq pengandikan Deside Nabi Muhammad. Ie manusie saq paling tajem sareng Nabi Muhammad jaman senamian. Sayyidina Abu, bukan karena sholatnya, bukan karena puasanya, tetapi karena hatinya. Berembe, Bu? Bu? Berembe? Jadi kita harus perbaiki. Lamun ndeq aji syahadat niki, ndeq dait kene niki jamaah senamian. Baruq sampai syahadat napi, Bu? Syahadat ketelu, syahadat napi? Hakikat. Mbe taoq tokol jamaah senamian? Di lubang hidung tempatnya. Berarti napas pelungguh side tiang. Ape ye maji meno? Nah, ni maq cerita-cerita, Pak. Baruq datengan pahale niki, Bu. Sebab kembe? Bilang dia pahale side ni. Hah? Mbe aran tebeng pahale nani di daerah wong samati? Hah? Oh, mejan. Mejan. Lamun tiang, Ibu, mangkin dah butuh pahale. Mangkin niki, mbe mele keceramat tiang. Silaq. Mangkin dah butuh pahale tiang. Saq kodeq maupun saq beleq. Dakan kodeq laguq bau beleqan haji lah lumayan kan. Mangkin dah butuh pahale semeton. Lamun tuah mate ndeq butuh pahale. Napi butuh? Kasih sayang tu. Berembe? Hah? Pade kasih sayang neneq kance pahale, ndeq pade. Tengah padang neneq kance kupi. Aneh, berembe? Karo side ni, ye gemes pengaji kelamun tiang dengan side. Niki jamaah senamian. Piran sebab taoq dengan raos pahale, nuti taoq dengan raos pahale. Udah mate jaq dengan raos pahale. Baraq. Mesti dah kirim-kirim pahale, mbe pahale bau kirim ceket arep, wah, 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 wah. Lamun kirim mangkin niki, maraq base nariq saq baruq niki mangkin, milu ngorban. Itu namanya titipan, kiriman. Baraq nu side nu. Ni papan pahale zikir jaq mele ngirim coba. Aneh niki. Papa kepeng 25.000 sulit niki. Pahale zikir sesekali itu lebih besar daripada tujuh petala langit dan bumi. Melen pekending. Kepeng 25.000 telaku enjaq. Mudah-mudahan searaq. Wih, degama. Tidak. Jam pire wani lagu? Ngebang. Ati wai kas lemat balik samung piaq kan, kan setahun nak bukan tempat Ustaz Jano. Iye tersambung sembih syahadat niki ade saq mantep ibadah. Dari baruq pire syahadat, Ibu? Pertama, syahadat syariat. Amalannya adalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Taoq tokol eleq lidah. Yang kedua, syahadat tarekat. Amalannya adalah la ma'bud illa. Ndeq kene meno, ndeq sembahyang kene. La ma'bud, ndeq ie kene. Itu dah kene meno. Tekad. Ndeq naraq yaq sembah kecuali, itu mahrem kene. Allahu Akbar, la ma'bud, ndeq ie kene. Ite keleleq diriq, niki Ibu ndeq tuah keleleq batur. Ite keleleq diriq, tenggih. Iya, ya. La ma'bud illallah. Mbe taoq tokol jamaah senamian? Di dua telinga. Anu mulie laloq saran manusie niki. Yang pusing tepasak tonjok-tonjok side kedantuk-dantuk beberapa mulai niki bersih dose side. Noh, baraq deh. Engkah ndaraq dengan mate jauq dose side. Ndaraq. Sudah diselesaikan di dunia. No. Ane tokol be ngaji, pokok tokol ngaji bete. Nggih, yang tao jage ndeq lepeh-lepeh, mempanggal tokol tendok te wah. Baru seceramah no baye muni te. Ya. Pokok tokol ngaji wah te. No. Paling muraq jalan jamaah senamian. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma. Niki. Paling molah niki, meleleh-leleh bete wah toko lete, mempanggal toko libuq tendoq te. Lemaq dateng ngaji juk te jelo Sabtu, galang jauq te. Nah, niki jamaah. Nah, terus saq kedue baruq syahadat tarekat taoq toko lele kan kentok. Syahadat hakikat niki jamaah senamian, la maujud illallah. Nah. Lamun jari niki jamaah senamian, mbe andang silaq niki. Dalem tendem be Allah uni natem side. Mbe tanden mangkin sok mengase niki. Pasti ngedek niki lah anu niki dalem niki. Nggih. Niki jamaah senamian. Pernah sida perase niki.